Аҳабла ҿыц еиҿкаау апункт аҿы акоронавирустә ҿказы асимптомқәа змоу ауааԥсыра ПЦР атестқәа арҭарц рылшоит есыҽны ашьыжь асааҭ 9 инаркны 11-нӡа. Апункт аусура актәи амш азгьы ауаа анеира иалагахьан. Иахьа ашьыжь инаркны иҳадаҳкылахьеит 13-ҩык, рықәра еиԥшымкәа. Ахәыҷқәагьы ыҟоуп, аиҳабацәагьы ыҟоуп, иааиуа зегь ҳадаҳкылоит. Ус азҵаарақәа раҳҭоит, асимптомқәа иарбан ирымоу, ианбалагеи, шаҟа мш ҵуа, убас ҳразҵааны иҳадаҳкылоит. Хәыда-ԥсада, Аҟәа иқәынхои, Аҟәа азааигәара инхои, зегь ҳадаҳкылоит. Анализқәа здызкыло амедеиҳәшьцәа ҩ-гәыԥкны аус рулоит, есыҽны ҩыџьа-ҩыџьала рҽеиҭнарыԥсахлоит. Дара ражәақәа рыла, Аҟәа ақалақьи араиони рҟынтә иааиуа ауааԥсыра рымаҵ ауразы уажәазы зегь рыла еиқәшәоуп. Иааиуа зегь ҳадаҳкылартә ҳаҟоуп, иҳамоуп амаругақәа зегьы. Зегь рыла ҳаиқәдыршәеит. Аҟәа ақалақь аҿы ковид-19 азы агәҩара змоу ауааԥсыра ПЦР атестқәа ахьарҭаша аҭыԥқәа еиҿкаауп. Уажәшьҭа урҭ даҽакгьы рыцлеит. Уи иалнаршоит ауааԥсыра агәаранқәа ирықәымгыло аҟаҵара, насгьы амедицинатә персонал русура арманшәалара. Анализқәа анаҳгалак ашьҭахь иҳашьҭуеит бак-лабораториаҟа. Уа зегьы иануп, изтәу, рҭел аномерқәа зегьы иануп. Анализ аныҟарҵалак ашьҭахь, мышкы-ҩымш рыла аҭак роуеит. Ари апункт аус ауеит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа амилициа актәи аҟәша ахыбраҿы. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.